Чупан-и пирӗн ҫамрӑк телекуракансем? Мӗнле чупатӑр-ха? Мӗн ӗҫлетӗр? Эфирта ача-пӑча хыпарӗсем ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Сирӗнпе яланхи пекех кӑларӑма хатӗрлесе ертсе пыракан ҫамрӑк корреспондентсем Мария Адюкова тата Даниил Патшин. Тусӑмӑрсем, пирӗн паянхи кӑларӑм ытти чухнехинчен кӑшт урӑхларах иртӗ. Эсир сӑнар пулӗ. Паян эпир хӑнӑхнӑ ҫутӑ та илемлӗ студире мар, тӑван ялта, килте. Ҫапла, ҫак тапхӑрта тӗнчипе хӑрушӑ коронавирус чирӗ алхаснӑ вӑхӑтра килтен те тухса ҫӳреме юрамасть. Ҫапах эпир сирӗншӗн тунсӑхларӑмӑр, ҫавӑнпа та ҫӗнӗ хыпарсемпе килтен паллаштарма васкатпӑр. Эсир те, тусӑмӑрсем, килтех пулӑр. Часрах сенкер экран умне вырнаҫса ларсамӑр. Даниил, мӗнле пурӑнатӑн-ха? Сана курманни чылай пулать-ҫке. Эпӗ чиперех, ҫапла ҫав Маша. Дистанци мелӗпе вӗренетпӗр. Ҫавӑнпа халӗ пӗр-пӗрне телефон е компьютер урлӑ ҫеҫ куратпӑр. Ага ҫав, Даниил, сана дистанци мелӗпе вӗренме килӗшет-и? Эх, шкула та кас килет, анчах килте ларса вӗренни хальхи тапхӑрта уйрӑмах усӑллӑ. Килӗшетӗп. Ҫак мел пире чиртен сыхланма, сывлӑха упрама пулӑшать. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗсенче шӑп, коридорсем пуш-пушӑ. Классенче те вӗрентекенсене ҫеҫ курма пулать. Вӗсем малтанхи пекех урок ирттереҫҫӗ. Пирӗнпе, ачасемпе, компьютер урлӑ онлайн мелпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Итак, Максим, что нового сегодня ты узнал на уроке? На уроке я узнал про программирование, какие программы. Ҫакнашкал майпа иртет Шупашкарти 61-мӗш шкулти саккӑрмӗш В класра вӗренекенсен черетлӗ информатика урокӗ. Вӗсем Zoom хушӑм урлӑ программировани вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчерӗҫ. Иккӗмӗш Е класри ачасен вырӑс чӗлхи урокӗ. Вӗрентекен вӗсене словарьти сӑмахсене ҫырса илме, унтан ҫак сӑмахсене темиҫе хутчен калама ыйтнӑ. Ӗҫе пурнӑҫланине ачасем сасӑ парса пӗлтереҫҫӗ. Пальто. Физкультура урокӗсем те хӑйне евӗрлӗ иртеҫҫӗ. Вӗрентекен малтан хусканусене ӳкерсе илет, вара вӗрентекенсене ярса парать. Ун тӑрӑх ачасем ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ, хирӗҫле хурав параҫҫӗ. Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсен те ачасене тарӑн пӗлӳ пама ятарлӑ вӗренӳ порталӗ пур. Унта вӗсем тӑван чӗлхепе литература, ҫавӑн пекех культурӑпа истори предмечӗсене вӗрентеҫҫӗ. Занятисем йӗрке тӑрӑх 30 минут пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ хулапа тӗрлӗ ялта интернет уҫлӑхӗнчи тӗрлӗ платформӑпа усӑ кураҫҫӗ. Унта эпир мӗнле вӗреннине, мӗнле паллӑсем илнине атте-анне те сӑнаса тӑма пултарать. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Юлия Савукова тата Валерий Резюков. Дистанци мелӗпе пӗр енчен вӗренме интереслӗ те. Ха, мӗн, аслисем ытларах компьютерпа е телефонпа ларма ирӗк параҫҫӗ-им? Ҫук-ха, эпӗ гитара кружокне те дистанци мелӗпе ҫӳретӗп. Вӗрентекен мана ҫӗнӗ аккордсемпе нотӑсем ярса парать. Тата ӗнер эпӗ интернет уҫлӑхӗнчен ман пекех гитара юратакан тус тупрӑм. Халӗ унпа пӗрле скайп урлӑ вӗренетпӗр. Эх, мӗнле интереслӗ! Эпӗ те вӑхӑтлӑха бассейна ишме ҫӳрейместӗп, анчах тренер ярса паракан хусканусем кашни кунах тӑватӑп. Вӑхӑта тухӑҫлӑ ирттерме хӑнӑхнӑ ачасем усал чир алхаснӑ тапхӑрта та алӑ усса лармаҫҫӗ. Вӗсем те пирӗн пекех кружоксемпе секцисене дистанци мелӗпе хутшӑнаҫҫӗ. Хучамала ача-пӑча медиа-центрӗнчи ҫамрӑк журналистсем те хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кунсеренех пирӗн ӗҫтеш, ҫак центра ертсе пыракан Мария Шоклева журналист ачасемпе тӳрӗ эфирта тӗл пулать. Здравствуйте, дорогие кучмалинцы. Да-да-да, те, кто присоединился к нам, уже меня видят, это значит, мы начинаем онлайн-занятия. Ҫапла килте ларсах тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ ачасем. Ҫамрӑк журналистсем ҫыхӑнӑва тытса ҫыру, кӑмӑл-туйӑма палӑртакан паллӑсемпе хуравларӗҫ. Спортсменсем те пушӑ вӑхӑта ахаль ирттермеҫҫӗ. Акӑ, гимнастика тӗсне кӑмӑллакан Злата Сергеева кашни кунах тренер хушакан хӑнӑхтарусене туса ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетет. Ҫак ӗҫре ӑна амӑшӗ пулӑшса пырать. Держи ножку, носочек. Вот, молодец. Раз, два. Ҫамрӑк журналистсем те карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫпе хӑнӑхнӑ вырӑнта вӗренекенсемпе куҫа-куҫӑн калаҫса заняти ирттерме кӑмӑллӑрах та мӗнлерех-ҫке. Пирӗн туссем, ҫамрӑк телекуракансем ҫак тапхӑра килте мӗнле ирттереҫҫӗ-ши? Паллах, усӑллӑ. Ачасем пушӑ вӑхӑтпа тӗрӗс усӑ курма та пӗлеҫҫӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе вӗсем телефон ҫине ӳкерсе пире ярса та пачӗҫ. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр. Эпӗ уроксене аса илетӗп, спортпа та туслашатӑп. Аттепе аннене те пулӑшма манмастӑп. Эпӗ тата музыкӑпа паллашатӑп. Дима, каласа яр-ха. Ҫуркунне ҫитет, кайӑк пур килет, куҫ тулли илем, тыткӑна илет, манӑҫмас килет, савӑнас килет, ҫакӑ ҫут тӗнчере пурӑнас килет. Аннене пулӑшатӑп, выльӑхсене шӑваратӑп, урай ҫӑватӑп, пахчара ӗҫлетӗп, кукӑль пӗҫеретӗп. Сик, сик, сик кӗтес, сикмессерен пӗр кӗтес. Малти кӗтес, кайри кӗтес, сылтӑм кӗтес, сулахай кӗтес. Мана валли хӑш кӗтес? Ҫак эрнере эпир дистанци мелӗпе вӗренетпӗр. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ ал ӗҫ тума юрататӑп. Тӗслӗхрен, пӗчӗк ачасем валли пинетке ҫыхатӑп. Унсӑр пуҫне эпӗ апат пӗҫерме те юрататӑп. Хӑш чухне аннене те пулӑшатӑп. Пушӑ вӑхӑта эпӗ усӑллӑ ирттерме тӑрӑшатӑп. Аппапа шашкӑлла вылятӑп, спорт ҫинчен те манса каймастӑп. Ялта пурӑнакан маттур ачасем ытларах аслисене кил-йышри ӗҫсемпе пулӑшаҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Юлия Иванова пӗр ҫулта ҫеҫ-ха. Апла пулсан та вӑл амӑшӗпе пӗрле пахчара сухан лартать. Пилӗк ҫулти Карина Беляева асламӑшӗпе пӗрле хӑяр лартать. Вӗсене кулленех сӑнаса, шӑварса тӑрать. Пахчари ӗҫсене вӗҫлесен тӑрӑшуллӑ хӗрача вӗтӗ шӑрҫапа тӗрлеме юратать. Арианна Светлова Шупашкар хулинче пурӑнать. Ҫак тапхӑрта вӑл чӑвашла вулама вӗренет. Яла каяс илет. Арианна амӑшӗпе пӗрле апат-ҫимӗҫ пӗҫерме те ӑста. Ҫак йывӑр самантра килте нумай вӑхӑт ирттернӗ чухне эпӗ спорт ҫинчен манса каймастӑп. Ҫак упражненисене эпӗ кашни кун тӑватӑп. Эсир те спорт ҫинчен манса ан кайӑр. Ой, мӗнле маттурсем! Ҫапла, вӗсене сӑнанӑ май хамӑн кӑмӑл та ҫӗкленсех кайрӗ. Маша, эсӗ вара килте пушӑ вӑхӑта мӗн туса ирттеретӗн? Аннене апат пӗҫерме пулӑшатӑп. Аттепе вара эпир шашкӑлла вылятпӑр. Вӑл мана ҫак вӑйӑ ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне ӳстерме пулӑшать тет. О, апла пулсан пирӗн Елчӗк шкулӗнчи ачасемпе пӗрле шашкӑпа шахмат кружокне ҫӳреме тытӑнмалла. Шухӑшӗ пур-ха. Шӑпах ҫурхи каникул пуҫланас умӗн эпир хамӑрӑн пултарулӑх ушкӑнӗпе вӗсем патне ҫитсе те килтӗмӗр. Шахмат авалхи кӑсӑклӑ ӑс-хакӑл вӑййи шутланать. Ӑна ачасем те, аслисем те кӑмӑллаҫҫӗ. Вӑл шухӑшлава, астӑвӑма аталантарма пулӑшать, пӗлӳ шайне те ӳстерет. Ҫавӑнпа та ҫак вӑйӑ пирӗншӗн, ачасемшӗн уйрӑмах усӑллӑ. Елчӗкри вӑтам шкулта та республикӑри чылай пӗлӳ ҫуртӗнчи пекех шахмат шкулсенче проект пурнӑҫланать. Шкулти шахмат предмета иккӗмӗш класран пуҫласа вӗрентеҫҫӗ. Виктор Петрович, каласа парӑр-ха, шахмат вӑййи сирӗн шкулта мӗнле аталанать? Маша, пирӗн шахмат вӑййи ӗнтӗ шкулта виҫҫӗмӗш ҫул аталанса пырать. Малтан шахмат ун пек анлӑ сарӑлман. Виҫ ҫул каялла пирӗн шкул «Шахматы в школе» ятлӑ проекта кӗчӗ. Ҫав проектра пирӗн пуҫламӑш классем иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑмӗш классене шахмат вӑййи выляма вӗренте пуҫларӑмӑр. Ачасем шахматла выляма хаваспа килеҫҫӗ-и? Шахмат вӑййи кӑткӑс пек туйӑнатчӗ ачасен. Шашкӑлла ытларах вылятчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ уже Ачасем шахмат вӑййине ытларах килӗштере пуҫларӗҫ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем ҫеҫ мар, аслӑрах ачасем те ӑс-хакӑл спортне кӑмӑллаҫҫӗ. Тӑхтава шӑнкӑрав парсанах вӗсем шахматла вылямалли лапама васкаҫҫӗ. Богдан, каласа пар-ха, сан шахматла выляма килӗшет-и? Ага, килӗшет. Эпир эпӗ кӗҫӗн классенчен выляма пуҫланӑ. Килте хӑш-пӗр чухне аттепе вылятӑп. Шахматла выляни сана мӗн енчен усӑ кӳрет-ха? Шахматпа вылякан ача питӗ ӑслӑ пулать. Ӑста вылякансем район шайӗнчи шахмат ӑмӑртӑвӗсене те хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, яланах малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Аня, эсӗ те шахматла лайӑх вылянине сӑнарӑм-ха эпӗ. Кашни кун вылятӑн-и? Аха, ӗнтӗ эп кашни переменӑра юлташсемпе аялта шахматла вылятпӑр. Шахматла выляма усӑллӑтарах. Шашка-шахмат кӑна мар, усӑллӑ япала тата та нумай кунта. Уроксем хыҫҫӑн ачасем ҫитӗнӳ лапамне васкаҫҫӗ. Унта робототехника вӑрттӑнлӑхне тӗпчеҫҫӗ. Тӗрлӗ япалана тиеме, тӗкме, палӑртнӑ кӗтесре ҫаврӑнма пултаракан роботсене шкул ачисем хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ. Ку ӗҫе тунӑ чухне вӗсем хӑйсене пысӑк ҫын пекех туяҫҫӗ. Ҫулталӑкри чи аслӑ уяв Мӑнкун ҫывхарать. Вӑл кашни ҫулах ҫуркуннен тӗрлӗ вӑхӑтӗнче килет. Кӑҫал вара ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулать. Ҫынсем ҫак уява Ҫӗнӗ ҫула кӗтнӗ чухнехи пекех тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Эсир те, Маша, хатӗрленме пуҫланӑ пулӗ ӗнтӗ? Паллах, пуҫланӑ. Кил-ҫурта тирпейлесе тасатрӑмӑр, кӗҫех аннепе ҫӑмарта хӗретме те пуҫлӑпӑр. Пирӗн ҫамрӑк тусӑмӑрсем те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Богданпа Егор Доброхотовсем карантин тапхӑрне ялта ирттереҫҫӗ. Иререх автан сассипе вӑраннӑ хыҫҫӑн арҫын ачасем вӑш-ваш тумланаҫҫӗ те пахчана чӑхсем патне васкаҫҫӗ. Пӗрре, иккӗ. Мӗншӗн тетӗр-и? Ҫӑмарта пуҫтарма Мӑнкун ҫывхарать вӗт. Мӑнкун уявне Доброхотовсен ҫемйи яланах тӗплӗн хатӗрленет. Ҫӑмартасене хӗретме амӑшӗ ӗлӗкхи пекех сухан хуппипе усӑ курать. Ӑна валли вӑл ятарласа лайӑх та тӗксӗмрех хупӑсем суйласа илет. Мӗнле хитре! Ага, питӗ хитре пулчӗҫ. Мӑнкун валли ҫӑмартасем хӗретрӗмӗр ҫапла-и? Ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе килӗшӳллӗн ҫулталӑкӗпех ҫӗнӗ ҫи-пуҫ илмелле пултӑр тесе Мӑнкунра ҫӗнӗ кӗпе тӑхӑнмалла пулнӑ. Егор, ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе ачана Мӑнкуна ҫӗнӗ кӗпе тӑхӑнтартаҫ. Оксана ҫӗнӗ кӗпе, ку сана хутаҫ ҫӑмарта пуҫтарма. Тавтапуҫ, анне. Пысӑк пулма турӑм. Анатри чӑвашсен Мӑнкун лечӗ ирттерес йӑла-йӗрки те упранса юлнӑ. Иререх ачасем килтен киле Христос чӗрӗлни ҫинчен пӗлтерсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫак ырӑ та савӑнӑҫлӑ хыпаршӑн кил хуҫи шӑпӑрлансене хӗретнӗ ҫӑмартапа, пылак ҫимӗҫпе сӑйлать. Чи малтан килекен ачана минтер ҫине лартаҫҫӗ. Чӑхсем, Хурсем чӑплах кӑларччӑр. Ҫавӑнпа 3 минут та пулин шӑп лар, теҫҫӗ ӑна. Шел пулин те, усал чир алхаснине кура кӑҫал ачасем ял тӑрӑх ҫӑмарта та пуҫтарма тухаймӗҫ. Ҫапах вӗсем ҫак уява яланхи пекех ҫӑмарта хӗретсе ҫемьепе кӗтсе илӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Яна Петрянкина тата Константин Доброхотов. Ҫемьепе килте ларнӑ вӑхӑтра темӗн тӗрлӗ ӗҫ те тума пулать. Ҫапла, сӑмахран, тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑнса хамӑрӑн пултарулӑха аталантарма та пулать. Апла пулсан халӗ черетлӗ конкурс ҫинчен пӗлтермелли самант та ҫитрӗ. Ачасем килте ларнӑ вӑхӑтра тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑнма пултараҫҫӗ. Алӑ ӗҫпе аппаланма, ӳкерме, сӑнарлама юратакансем ҫӗнтерӳ открыткисем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ открыткисем проект пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха, камсем унта хутшӑнма пултараҫҫӗ? Ку проектра шкул ачисем, аслӑ тата вӑтам вӗренӳ учрежденинче вӗренекенсем, тӗрлӗ коллективсем, ҫамрӑксем тата ветеран организацисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе сирӗн патне ӗҫсем килнӗ-и-ха? Хальхи вӑхӑтра пирӗн пата уже сакӑр открытка килнӗ. Ку открыткӑсенче тӗрлӗрен ӳкерчӗксем, ачасем Георгиевский лента, Ҫӗнтерӳ паллисем, Совет салтакӗ, ялавсем ӳкернӗ. Открыткӑна А4 форматлӑ хут ҫине тумалла. Ӑна ӳкерчӗкпе тата чӑвашла е вырӑсла салам сӑмахӗсем ҫырса пуянлатма пулать. Ҫӗнтерӳ открыткисене ҫитермелли адреса эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Ҫакна та палӑртса хӑварар-ха. Ку ӑмӑрту ҫӗршыв шайӗнче пулса иртет. Сирӗн ӗҫӗрсене, туссем, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн сайтне вырнаҫтарса пырӗҫ. Вӗсемпе кирек кам та паллашма пултарӗ. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сире те ҫак конкурса хутшӑнма чӗнетпӗр. Хастартарах пулӑр, вӑхӑта усӑллӑ ирттерӗр. Ҫак тапхӑрта килте пулма тӑрӑшӑр. Шел те, паянлӑха сирӗнпе сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир сире малашне те республикӑра пулса иртекен кӑсӑклӑ пулӑмсем ҫинчен пӗлтерӗпӗр тата ҫӑлтӑрчӑксемпе паллаштарӑпӑр. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сире интереслӗ хыпар пулсан систерӗр. Паянлӑха эпир Мария Адиковӑпа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗ, ытлашшине каҫарӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен!